Jeden z niewielu takich głazów, takich kamieni, takich sztajnów zachowanych na tych placach. Witajcie, Roztomili. Dzisiaj zabiera was wyraźza po gminie Bioło, Gemeinde Zilz. Ostatnio byliśmy we mieście Bioło, ja, Stadt Zilz. Dzisiaj gmina. 33 dziedziny, no, okrom Biołej. Pokorza wam 4 podług mnie najciekawsze. Tutaj mamy dwie miejscowości, dwie dziedziny o mianie Śródlesie, no ale po niemiecku mianowały się inaczej. Fürsterei Zetrzitz i Jägerhaus. A pod polskim kierunkiem tak samo. Słuchajcie, jeśli jeszcze nie abonujecie mojego kanału, to proszę was, teroski, wciście knefel, subskrybuj i dzwoneczek, bo co tydzień w piątek, genau o 6 wieczór, nowe tajliki. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie, proszę was, filujcie mnie i bycie na bieżąco, dajcie komentarz do zasięgów, dajcie szajka, no i majstrujmy zusammen ten kanał. Jadymy. Dzisiejszy film jest kontynuacją filmu ze zeszłego tygodnia. Do miejsko-wiejskiej gminy Bioło, Zilz, okrom samej Biołej, przynależą polski Prowiniec, Polnisz Probnic, Brzeźnica, Breznic, Szelice, Szelic, Czartowice, Szartowic, Dębina, Dambine, Gostumia, Zimsdorf, Prudnicko-Górka, Ernestinenberg, Grabina, Grabine, Józefów, Józefsgrund, Kolnowice, Kolsdorf, Krobusz, Krobusz, Laskowiec, Haselvorwerk, Bielsko-Ligota, Elgut, Łącznik, Lącznik, Miłowice, Milsdorf, Mokro, Mokrał, Nowoprudnicko-Wieś, Neudorf, Ogiernicze, Legelsdorf, Obrachcice, Polnisz, Olgersdorf, Łotoki, Ottok, Pogórze, Pogosz, Prężynka, Gross Bramsen, Ratostynia, Radstein, Rostkowice, Rosenberg, Solec, Altzilz, Śmicz, Szmicz, Wasiłowice, Waszelwic, Wilków, Wilkał. Są jeszcze miejscowości niesołeckie: Jeleni Dwór, Rechow, Kokot, Hanforwerk, Nagłów, Noglo, Śródlesie, Fürsterei Zetrzitz, Śródlesie inaczej jeszcze osada But, Jägerhaus. I dzisiaj o tych dziedzinach genau se porozprawię. A nasza rajza napoczynamy we Alt-Zilz, we Solcu. Mamy też tu Gostomia, Zimsdorf, ja zaroski tutaj będziemy, są my na granicy. A Alt-Zilz, Solec powstał w roku 1225. Głównie kwaterują tutaj autochtony. Jak widzicie, jeżeli dzisiaj są, toż mono będzie trochę gorszy kwalitet, no ale niekiedy tak trzeba. Tutaj widzicie za mną krowy. Ja na Śląsku mamy dobre woły, z których mamy mleko, albo też mięso na rolady. Za mną kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Powstał on w roku 1285. Drzewiany kościół pierwszej tutaj był. A od tegoż roku byli tutaj johannity. Ja, rycerze jerozolimskiego Lazarytu świętego Jana Chrzciciela. No i z kuli tego mamy to wezwanie. Ja, zakon krzyżowy. No i byli oni tu do 1810 roku, do kasaty zakonów we pruskim landzie, no bo Śląsk wtedy ze Prusami był związany. Potem w 1525 powstał taki murowano-drzewiany kościół, a ten kościół murowany w neobarokowym stylu
Powstał w latach 1904-1912. No i na wierchu, na wieży mamy maltański krzyż. Maltański krzyż Johannitów, charakterystyczny fest. Fest rzadko spotykany tutaj pod polskim reskierunkiem. No, to jest coś ciekawego. Obejrzyjcie, jak tu to wszystko fajniście wygląda. To otoczenie kościoła richtig, fajnisto, górnośląsko dziedzina. No a Johannity były już tu trochę wcześniej, zanim wybudowali kościół, już w roku 1256. Tak richtig. Przy kościele mamy cmentarz, ale takich fezwiedownych rzeczy, żech tam nie ujrzał. Za to przy kościele z drugiej strony mamy dynkmal ze I i II wojny światowej. Dynkmal powstał po I wojnie, wiadomo, w międzywojennym okresie, a te tabule ze II wojny dołożyli w 90. latach XX stulecia. Jako wiecie, 20 marca roku 1921 na Górnym Śląsku był Abstimmung. Godą o tym co chwila, no ale nie na całkiem Górnym Śląsku, bo na cieszyńskiej ziemi go nie było. Kuknijcie do filmu o Jaworzu, tam genau o tym godą, no i też co chwila, jakże je na cieszyńskiej ziemi tu plikuje, jako to było, a jako to by było, kejby ten plebiscyt był. No ale też tutaj, na zachodzie Górnego Śląska, na prudnickiej ziemi, to było tak, co na wschodzie tej ziemi był plebiscyt, a na zachodzie tego Abstimmungu nie było. Tutaj, genau tutaj, kaj stoja, była granica tego Abstimmungu. Tutaj był graniczny przechod, bo Abstimmungowy plac w latach 1919-21 to był Abstimmungowy plac. On nie przynależał ani do Rzeczpospolitej, ani do Niemieckiej Republiki. I tak było aż do roku 1922, kiedy potajlowali ten Śląsk. No, te place zostały pod niemieckim reskierunkiem. Wiemy, co Katowice, Królewsko Huta, Siemianowice i tak dalej, Tarnowskie Góry, to pod polski reskierunek przypadło. Słuchajcie, byda trochę czytał, bo to wszystko na pamięć. To jest ewenement. To, co tutaj mamy, ten głaz, to jest ewenement. I mamy tutaj szajbnięte tak. In der Heimat bin ich geboren. Drum gab ich sie auch nicht verloren. Oberschlesien, Abstimmungsgrenze 20 marca 1921 roku. W tym Heimacie jeżech narodzony, bez to nie oddą go na zguba. Abstimmungowo granica 20 marca 1921. Jeden ze niewielu takich głazów, takich kamieni, takich sztajnów zachowanych na tych placach. Na zachodzie nie było Abstimmungu. Tutaj był Abstimmung. No jakie były wyniki? Tutaj genau wszystko wam wyekleruję. 195 personów było uprawnionych do welunku. Z czego 145 to jest kole 74,4% to były persony, co tutaj kwaterowały. Bo wiemy, co mogły welować też persony, co tutaj się narodziły, no ale potem wyjechały i tak dalej, i tak dalej. Polsko strona wnioskowała o to, a jak się okazało, większość z tych, co tutaj przyjechali, co już mieszkali na zachodzie, to welowała Niemcy. No i co dali? 74,4% stanowili pomieszkańcy. W tym 136 to jest kole 69,7% są kości pomieszkańcy narodzeni tutaj w Alt-Zilz. Oddali 193 głosy. Kole 99% uprawnionych, w tym 192, to jest kole 99,5%, to były welunki ważne. Za Niemcami
Niemcy wylowało 167 personów, to je kole 86,5%, a Polski wylowało ino 25 personów, to je 13%. Ja, takie to były czasy. I po zakończeniu Abstimmунgu Niemcy przekludziły 2 ataki na granicznych wachterzy tutaj w Alt-Zilz. Doszło do strzelanin. Dotarli my do Gostyni, Zimsdorf. Pierwsza wzmianka o Dorfie to rok 1233. Podczas Abstimmungu 79,9% personów welowało Niemcy. Śląsko-gotka tajluje się na dialekty Atena-Harwy. Toż śląsko-gotka to język, a nie dialekt, bo dialekt nie może tajlować się na dialekty. Harwa to też nie ma, tym bardziej Harwa nie może się tajlować na Harwy. No i mamy tutaj prudnicki dialekt śląskiej gotki. Ja, ta śląsko-gotka jest roztomajta, ale każda gotka tajluje się na dialekty, polsko też. No i ten prudnicki dialekt tajluje się na Harwy. Mamy tutaj taką skupina Harwów goloki. I goloki gadają żywi zamiast żywy, stari zamiast stary. Ja, Śląsk je roztomajty. Za mną holenderski wietrok z XVIII stulecia. Fungował tutaj do lat 50. XX stulecia. Te krzydła rozebrali Symli w 90. latach XX stulecia. Co 2 lata był bielony, a widzicie, jak teraz wygląda ruina, szkoda, bo takich wietroków je mało. Już kiedyś Rzech wam też pokazywał we filmie z Andreasem, pamiętam, no ale słuchajcie, jeszcze taką zwiadowną historię jest związano z tym, no tragiczną historią. Wojok dezerterował podczas I światowej wojny, chciał wrócić do rodzinnych stron, myślę, to tu jakaś Ślązok był, i przechodził koło tego wietroka. Nie zauważył i krzydło go zabiło. Tak blisko wolności był, a jednakoż się nie udało. Mógł przeżyć wojnę, mógł zginąć, nie wiadomo, no ale zginął chyba w najgłupszy sposób. W dziedzinie mamy też kościół pod wezwaniem aniołów stróżów. Pierwszy kościół był tu we XIV stuleciu. Ten kościół we nieokreślonym stylu budowali w latach 1783-88, no ale turm jest ze 1830 roku. Dryny mamy rokokowy styl. Przy kościele mamy dynkmal ze I i II światowej wojny. Ja, tak to je. Oddawamy z oca wszystkim, co poginęli i oddali żywobycie za nie swoje sprawy. Kolejna dziedzina to Chrzelice, Szelic po niemiecku. Mamy tutaj kaplica pod wezwaniem świętego Urbana z roku 1774. No i mamy dożynkowy czas. Mamy roztomajte, fajniste, one związane ze dożynkami. Ludzie fajniście stroją tutaj swoje domostwa przed płotami, a ulice. To są uroki dziedzin. Chrzelice założyli we XIII stuleciu, choć pierwsze wzmianki to rok 1306 i przynależały do templariuszy. Ja. Alt-Zilz biało do Johannitów, tutaj templariusze, czyli zakon ubogich rycerzy świątyni Salomona w Jerozolimie. Ja? No, tacy ubodzy oni nie byli, bo wiemy, co byli chyba najbogatszym zakonem w pewnym czasie na świecie. No i w końcu skasowali ich, bo nawet francuski król był u nich zadłużony. No i on się przyczynił do tej kasaty, no ale to inkszo historio. Słuchajcie, potem husyckie wojny. Wiemy, co Hus, majster Jon Hus był spolony na stosie w roku 1415. No i nie skorzy pora potem były husyckie wojny, na Śląsku też.
Husyty zniszczyły ta dziedzina dość mocno. Ciekawe jest to, co we XV stuleciu Szelist były jedne z najbardziej ufortyfikowanych miejscowości, porównywane ze pobliskim Falkenbergiem. Tam już Żech robił film Niemodlin, kuknijcie se do tego, werci się, mało oglądalne. Dwa tajliki chyba tam powstały, o Falkenbergi, potem o gminie jeszcze. Pozdrawiam też widza ze Niemodlina. W Abstimmунgu 96% za Niemcami tutaj było, a po II światowej wojnie zostało tutaj większość autochtonów. W roku 1970 Rajmund Murlowski, mam nadzieję, że ich nie pomylił, tego familijnego miana, założył sekcję monocyklów. I ta skupina monocyklów była pierwszą na świecie, co na tych monocyklach grała we handbal. Grali we handbal na monocyklach. Tukej na Górnym Śląsku 50 pora lot do zadku. Dali to funguje? Szajbnicie. We dziedzinie mamy też pałac, a raczej ruiny pałacu. Pierwszy zamek powstał tu we XIV stuleciu, no ale przychodzi jeszcze w IX albo w X stuleciu, kaś na przełomie, albo jeszcze wcześniej, było tu grodzisko. I nie skorzej, no musimy jeszcze wspomnieć, co ten zamek ze XIV stulecia przetrwał najazd husytów. Żech powiedział, Strzelice zniszczone od husytów. No a we XVII stuleciu przebudowali ten zamek na barokowy pałac. Potem jeszcze na przełomie XIX-XX stulecia zaś była przebudowa, no i przychodzi rok 1945. Przychodzą Sowiety. Kwaterują tutaj bez pora miesięcy. Nie skorzej je tu przedszkole, jakoś nie wiem, świetlica wiejsko. No i kwaterują tu też ludzie normalnie. Aż do roku 1975. Ostatnio baba, co tutaj kwateruje, to Julia Daniel. Eksmitują ją, no tak idzie powiedzieć, w roku 1975 tutaj kaś do chałupy na wsi. No i 2 lata nie skorzej runął dach, częściowo dach. Ja? Potem w 1987 zachodnie skrzydło się zawaliło. No i tak to niszczało. W 2008 Fundacja Ortus to kupiła, ale widzicie, jak to wszystko wygląda. Tu mamy stromy, mamy krzoki, ruina. No, nie widzę tego. Szkoda, co tyle fajnistych śląskich pałaców popadło w ruinę. Niektóre są, niektóre stoją, niektóre retują, postowają ze ruin, no ale moc z nich upadło, a jedne z nich już nie istnieją. Beispiel śląski Wersal, Wejnajdek. Ono na drugi rok przejadymy się tam ze kamerą i Markusem. No i dotarliśmy do ostatniej dziedziny, Józefsgrund, Józefów. To jest młoda dziedzina, powstała podczas kolonizacji za czasów Friedricha II Wielkiego. Wiemy, co podczas śląskich wojen pomiędzy pruskimi Hohenzollernami, austriackimi Habsburgami, te place, większość Śląska, około 90% Śląska, w roku 1742 przeszła pod reskirunek pruskich Hohenzollernów. No i w roku 1757 wspominany jest folwark Józefsgrund. Tak to wyglądało. No i te place były poza abstimmungowym placem. To już było na zachodzie, to co my dzisiaj gadali. No i mamy tutaj dynkmal z II światowej wojny. 1939-45. W 90 latach XX stulecia takie dynkmale na Śląsku
fundowała niemiecką mniejszość. Co ciekawe, mieszkają tutaj autochtony. Bo te dziedziny, co powstawały za czasów kolonizacji, za Friedricha, no często były obsadzane personami z dzisiejszej Republiki Federalnej Niemiec. No też nie ino. No i kiedy przyszła Czerwona Armia, no to oni albo uciekali, albo Czerwona Armia ich robiła z nimi porządek, albo potem polska administracja do 1947 ich wygrzewała. Jednakoż tu widzimy też na tym Friedhofie po familijnych mianach, co richtig tu kwaterują autochtony. I są te miana takie ze germańskie, ze niemieckiego brzmiące, beispiel tutaj Seibert, no ale też mamy jakieś bardziej słowiańskie, jak Czaja. Ale Rostomili, no, trzeba was zakludzić jeszcze na jeden plac na tym cmentarzu. Ten cmentarz, jak widzicie, no jest mały. Jako je genau historię tego, to nie wiem, bo mamy zaraz wam pokażę stary grab, no ale mamy też moc pustych placów tutaj. Hańwe eku, zaraz dojdziemy, leży 8 nieznanych wojoków. Niemieckich wojoków. No, to mogły być Ślązoki i no, wojoki ze Wehrmachtu, ze niemieckiego wojska. Poginęli tutaj podczas walk ze Czerwoną Armią w marcu 1945 roku. Tutaj spoczywają. Rostomili, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam, co żeście ze mną byli i proszę was, byćcie ze mną za tydzień. Oglądajcie to, oglądajcie też stare filmy, bo moc idzie się z nich dowiedzieć. No, czasem też robię federy. Jeśli coś tu nie grało, albo powinienem pokazać coś fajnego, a że nie pokazał, to szajbnijcie we komentarzach, a za tydzień kolejny film. Chowcie się.